la referencia de esos colores ya más o menos deben saber por dónde ando. Saben que tenía varios videos y no sé lo que pasó. Bueno, ya será para la próxima. Está pendiente más de mi galería para mostrarle más videos sobre mis viajes. Bueno, lo importante es que Parchicha ya llegó a Mérida. Corran la voz, estamos por ahí viéndonos. Chao.